Moi roztomili, posłuchajcie coś i o deczce. Wspominacie se, co wisiało we starczynej kuchyni na ścianie pod ławką, nad stołem, lebo pomiędzy kachlokiem a odmaryją. Było to podobne do ucierki, ale się tym nie ucierało garców. Było to sztrajchowane, lebo wyszywane, a dycki na tym był jakiś obrozek, a cosik mało wiele napisane. Prawiło się na to deczka. Dycki jakże był mały, a przyszliśmy z mamą do starej ciotki Malki, lebo do ciotki Chmielki, to one miały powieszone deczki w kuchyni, a i w izbie. Na nich było coś napisane. Cosik o pumbuczku, o żywobyciu, ale co to było, to se już nie wspomnę. Na deczkach się wyszywało przeważnie przysłowia, lebo cosik, co miało gaździnę i gazdowi, a dzieckom przypominać, jako człowiek mo żyć, a co mo robić, co by się podobał pumbuczkowi, a być dobrym dla ludzi. Była tam i paniczka, co odbywała gowieć, a kolei był napis: Kdo rano stowo, tymu pumbuczek dowo. Na inkszej był chłop, co kańsik szoł z chałupy, a napisane było: bez Boga ani do proga. Na inkszej był mały Jezusek, a wysztrajchowany napis: Pan Buczku błogosław naszą chałupę, a tych, co w niej bywają. A jeszcze na inkszej był gazda, co siektrowe, a napisane było: Kany ochota, tam je robota. Jedni tam pisali roztomańte wieca po polsku, a inksi cieszyńską rzeczą. To zależało kdo. Kdo deczkę wyszywał, lebo sztrajchował. Dycki w kraju dokoła były szumne kwiotki, lebo zieliny, czerwione, zielone, a i modre. To było na kraju tej deczki. Na deczkach mogło nie być nic napisane, a tam były roztomańte obrazki z pogodek, i o dziołuszce, co szła do starki, a na ceście jej stanął wielkucny wilk, albo o inkszej dziołuszce, co pasła liwy na miedzy. Deczka to nie był inny kąsek białego cajgu. Ona miała ozdobić kuchyń, lebo izbę, ale a i życ tymu, kto przyszł na nawszczywę, że w tej chałupie bywają słuszni ludzie, robotni, a mają pombuczka fest w zocy. Były jeszcze takowne deczki, co się ich wieszało chnet przy dwierzach, kane się wlazowało do chałupy. Nie było na nich żadnych obrazków, ale iny coś ich napisane, a dokoła tego były kwiotki, listki albo zieliny. Wyszywało się na nich baji. Ci, co ten próg przekraczają, czego nam życzą, niech a i sami mają, albo nawszczywa do chałupy, pombuczek do chałupy. Jak se ludzie postawili nowe chałupy, to już mało kto deczki wieszał, ale furt wisiały, a jeszcze do dzisiaj wieszą ledzykany po wasz kuchniach. Tuż jak macie kańsik taką deczkę, to ją wypiercie, wybiglujcie, powieście se w kuchyni, lebo w izbie, a uwidzicie, że to, co na niej jest napisane, się na ozaj stanie. Hańdowni ludzie wierzyli, że deczka je kapkę zaczarowano, że to, co na niej pisze, będzie chronić ludzi przed złymi mocami, nimocami, rozsamańtymi podciepami, a gazdowi, a i gaździnej do zdrowi, a siłę do roboty. To była tako kapkę magija. Tuż można worce se samemu deczkę zrobić, a na niej napisać cosik, co by my chcieli, co by się stało, potem to jeszcze szumnie ozdobić kwiatkami. Najlepszy tam wyszyć, co by Pan Buczek nas opatrował, co my byli zdrowi, a co by my byli dycki, co by my dycki mieli siłę do roboty.